¿De pan no tenéis de dulce? No, tengo que hacer hoy. ¿Lo de una barrica? De por Dios. Buenos días. No, a la ida. A la vuelta venimos directo, nos han mudado comida. Si podemos a la ida.
Ya. Hasta luego. Igualmente. Yo también. Y recogerlo después y todo me da rabia. Los Reyes Magos ya están de camino. Recíbelos con nuestros irresistibles roscones. En la sección de horno tenemos 5 variedades, con o sin relleno, para que elijas tu favorito y seas la reina o el rey de la casa. ¡Felices Reyes! Pero mira, este que es Es una brutalidad. ¿Tiene bolsita? Paquito. Ah, muy bien, acompañado. Muy bien. Llevar manteca,
Además, yo soy muy legal, con mi madre, con mis amigos, porque son las dos personas con las que estoy muy bien, que nos pasan muy bien. Y porque no me gusta quedar con la gente, porque